Yn ail bennod parch, mae'r rhithiau brawychus yn parhau. Greini optimi. Bydd mae Fanwy'n ymweld ag aelod lliwgar o'r teulu. Dad? Mae Fanwy! Ac yn cael ambell ysgytwad. Dwi wedi ddim yn reit i gael rhywbeth fel hyn ar dir yr eglwys. Yn mynnu byw bywyd i'r oethaf, parch nos Sul ar S4C.